Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke channel BBMA Trader to You. Saya ucapkan terima kasih atas sokongan tuan-tuan terhadap channel yang masih baru ni, tuan-tuan. So tuan-tuan, untuk sambungan perkongsian hari ini, saya akan tunjukkan macam mana saya gunakan kombinasi BBMA dan Fibo Musang untuk membantu saya membuat keputusan untuk sell di area ini. Okey tuan-tuan. So pertama sekali tuan-tuan, saya bermula sebenarnya di H4. Kan? Di H4 pun saya sebenarnya dah ada satu lagi entry buy yang masih saya hold. Cuma bila sampai di area sini, saya terlihat satu setup, iaitu setup kita panggil dominant break, di mana kita nampak candle ni tuan-tuan. Okey, candle ni dua candle ni dia telah pun dimatikan oleh satu candle bearish yang besar lah. Ini kita tak panggil CB1 tuan, sebab dia sebaris dengan initial break ni. So ni bukan CB1. So bila saya nampak aja bearish ni, saya tunggu pergerakan dia untuk tengok akan muncul ke tidak arah kukuh. So arah kukuh muncul di sini tuan-tuan. Okey, so arah kukuh muncul di sini dan saya pun tarik Fibo. Okey, so dan bila saya tarik Fibo tuan-tuan, saya menunggu re-entry point datang semula di kawasan re-entry dan price datang semula melepasi re-entry, buat CB1, break CB1, datang balik re-entry dan saya pun masuk, kan. So itulah kenapa saya masuk re-entry sell di sini. Dan sedikit perkongsian tentang dominant break tuan-tuan. Dominant break ni sebenarnya tuan-tuan, bila munculnya dominant break tanpa adanya CB1, biasanya saya akan tarik Fibo lah kalau dia dah sampai arah kukuh. Sebab apa? Sebab CB1 tu tuan-tuan, ni kalau untuk trader Fibo Musang dia tahulah. Sebab CB1 tuan-tuan di time frame bawah yang lebih rendah memang akan muncul. So kita nampak dekat sini lah CB1 yang telah dipecahkan oleh candle ni. So kalau kita tarik Fibo di sini, re-entry pointnya pun akan berada di kawasan yang lebih kurang sama lah. Re-entry, re-entry. Cuba M15 dibagi kemungkinan sampai lebih tinggi lah, tapi tak sampai pun kan. So tapi untuk re-entry yang bawah ni memang sama dengan H1. So itulah sebab kenapa saya masuk re-entry sell di kawasan ini. Dan kenapa saya hold lagi H4 tuan-tuan? Sebab di H4 pun saya ada buy kan. Kenapa saya mesti hold? Sebab di sini tuan-tuan kita ada dominant break, candle besar ni dimatikan oleh candle ni. Dan kita tengok masa keadaan sini, saya delete ini dulu tuan. Dan masa di keadaan ini, dominant break ni dia telah menghasilkan satu re-entry. Dari entry ni saya masuk lah. Dan pada ketika ini, kalau berdasarkan kepada Fibo yang ditarik daripada dominant break dan juga CB1 break ni, market masih lagi berada di TP1. So kemungkinan untuk dia naik lagi ke TP2, dah sampai TP2 dah kan, ke TP3 masih ada lah kan. Sehinggalah dia buat momentum kan, dan mungkin saya akan close lah. Tapi belum ada lagi momentum sell di sini, so saya akan hold. Okay, so sedikit banyak perkongsian mengenai bagaimana saya gabungkan BBMA dan juga Fibo Musang di dalam entry-entry saya. So tuan-tuan, saya ucapkan selamat trading hari Isnin. Semoga tuan-tuan profit. Ingat, COVID masih lagi mengganas. Kita jaga diri, jaga SOP. Assalamualaikum.